Guei Zoih mbuo miuc, ninh mbuo aengx zoux nzunc miuc aqv. วันที่ 10. Liuz naaiv, ninh oix gorngv dien naaiv mbuo ih zanc nyei jauv naaiv, ih zanc mbuo biomv dauh diuh nzung naaic mbuo zoux cing-jaa, zoux mienv, zoux hnyouv baac mbuo jiez gorn naaic zuqc biomv nzaangc zing mv diuh aqv. Naaiv mbuo nyei nzung naaic maaih buo diuh lorqc, mbuo biomv diuh yietc diuh nzung naaic benx buo diuh buo borqv. Liuz naaiv jiez gorn naaiv mv diuh nor ninh mbuo heuc nzaangc zing. Nzaangc zing liuz jiex mingh nyei. Mbuo jiex mingh liuz maaih bieqc nzung, ziex nyungc nzung maaih ga'lorh nzung, maaih ziex nyungc nyei paav saan huv ziex nyungc nyei mv baac mbuo aav dangh mbuo biomv ga'lorh nzung. Liuz aav dangh aengx maaih setv mv nzunc naaiv mbuo bieqc jiez gorn naaiv mbuo biomv nzaangc zing. Nzaangc ding. Nzaangc zing. Oh, ok. Nzaangc ding. Zing. Oh, nzaangc zing, nzaangc zing se dongh ndau wuov. Nzaangc ding dongh ndau mbuo zorqv ding daaih ding ndiangx ding ga'naaiv norm ding. Nzaangc zing, zing norm zing wuov. Ok, nyuoqv mangc gaax oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo yiem naaiv Oakland zoux deix Iu-Mienh nyei wuic, mangc deix i dauh youz, deix i dauh youz naaiv ninh mbuo haih mbuo mienh zoux mienv nyei jauv yiem la'haaix, haih sipv mienv haih zoux sai, wuov deix dauh zoux sai nyei oc. Jiex daaih mv diuh naaic heuc nzaangc zing liuz mv nzunc mbuo bieqc gan lorh. Bieqc gan lorh. Nzung naaiv mbuo bieqc mienv, mbuo zoux mienv la'haaix wuov, mbuo zoux mienv naaic mbuo biomv mv diuh nzung. Nzaangc ding liuz bieqc gan lorh. Liuz aengx bieqc haaix nyungc? Aav dangh mbuo daaih setv. Aav dangh daaih aengx setv. Aav dangh aengx setv. Ok. Nyuoqv jiez gorn naaiv orqc. Mbuo naaic hnangv, nzung naaic nangv nyei naaiv mbuo aengx pan gorn daaih mbuo aengx zoux daaih aengx biomv nzunc daaih aengx biomv nzunc oc. Nzaangc zing liuz aengx maaih haaix nyungc nor maiv gorngv? Bieqc gan lorh nzung, bieqc ninh nzung. Nqa'haav liuz cingx daaih setv. Ok, nzaangc zing liuz bieqc gan lorh nzung naaiv cuo ninh mbuo mv deix i dauh youz naaiv ninh mbuo zoux sai mienh ninh mbuo gorngv nzaangc zing liuz bieqc gan lorh nzung. Maaih i nyungc, maaih i nyungc jauv zoux mbuo biomv nzaangc jiez gorn zoux mienv zoux cing-jaa zoux nyungc se nzaangc zing. Laengz zingh mv deix i dauh youz naaiv ninh mbuo yaac ndau wuov haih zuotc duqv mv deix mbuo mienh nyei zong-deix zoux daaih zoux mienv la'haaix zoux hnyouv ninh mbuo haih, biomv nzaangc zoux hnyouv ninh mbuo haih. Laengz zingh mbuo i dauh youz mienh lunx mienh oc. Ndau wuov mbuo, ndau wuov Daaih oc, ninh mbuo daaih nyei wuov, biomv fanh diqc wuov deix, horc Bienh Hungh wuov deix yaac taux nzoih nzengc daaih, mbuo yietc zungv jiex mv bung oc. Laengz zingh oc, dorh aac. Laengz zingh mbuo ih hnoi daaih naaiv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih. Laengz zingh ndau wuov ih hnoi naaiv hnoi longx mbuo caux duqv yietc zungv duqv buatc doic buangh doic. Oc, gorngv mv maaih norm wuic nor mbuo zungv duqv buangh doic aqv orqc. Laengz zingh. Biouv, mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv daaih ninh mbuo buatc buangh biouv deix ninh mbuo gengh maaih hnyouv haic daaih nyei yiem ndiev dangv fongc horc Bienh Hungh bungx ziux goux mbuo Iu-Mienh 12 fingx oc. Mbuo yietc zungv daaih daaih nyei jiex mv bung, gorngv mbuo haih daaih nyei, haih mv bung mangc nor mangc liuz dangh mbuo cingx daaih maaih parade. Yie mbuo mv deix buatc buangh biouv mv deix yietc zungv caux jienv mbuo yangh jauv yiem huaangv, mbuo yietc zungv zuqc caux jienv yangh jauv hoqc Bienh Hungh. Ok, ih zanc naaiv fongc horc Bienh Hungh oc, fongc horc Bienh Hungh ninh mbuo bouh biangh bouh biouv, fongc horc Bienh Hungh liuz aqv, dangv mbuo yietc zungv caux jienv miuc huaav kuaaiv nqaang wuov bung mbuo maaih parade oc. Mbuo yangh jauv aengx huing naaiv miuc daaih, mbuo zuqc make a wishes hnamv taux longx nyei jauv bun mbuo ganh yiem naaiv daaih nyei. Yiem naaiv mbuo Bienh Hungh Zung 12 fingx nyei miuc naaiv. Zanc ih hnoi daaih nyei buoqc buangh buoqc biouv nyei jauv nzengc naaiv, se hnangv mbuo da'nqaang yiem maengx stage bung oc, dongh mbuo mienh camv wuov maengx maaih gapv doic wuov bung aengx yangh jauv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv Bienh Hungh kuv youz dauh dauh oc. Mbuo buatc mbuo biomv fanh deix kuh muangx nor, dongh mbuo cingx mbaix buoz hoc dangh ninh mbuo biomv fanh deix mborqv lorh mborqv nzox deix oc. Laengz zingh, laengz zingh. Okay, wonderful. Laengz zingh mbuo. So we go back and we are going to join the parade later, okay? I'm sure the MC will going to announce it soon. Mbuo yietc zungv jiex maengx dangh mbuo caux jienv yangh jauv oc. Zorng jienv Iu-Mienh yaac duqv, mv zorng Iu-Mienh yaac duqv, da'faanh mbuo gu'nyuoz hnyouv zeiz Iu-Mienh wuov deix zeiz nzengc aqv, caux jienv yangh jauv hoc Bienh Hungh oc. Laengz zingh mbuo daaih nyei bouh baengh biauv biouv mienh oc. Bienh Hungh buov youh dauh dauh gangv daaih nyei waac longx, dauh dauh haengh waac, buatc mbuo zorngv duqv nzueic daaih naaic. Laengz zingh camv-camv nyei. Laengz zingh oc, faan doic, dorh jienv daaih nyei steward mbuo, dorh jienv mbuo yietc zungv daaih zoux duqv yaauc haic. Longx zingh. Hello. Mbuo zungv jiex ndau mbu'ndongx lungh dorngx daaih oc. Jiex ndau daaih zungv. Hello. Ninh mbuo taux ndaangc maaih oc, ninh mbuo diem jienv daaih caux mbuo yietc huing hnangv oc. Huing naaiv mbuo nyei, huing mbuo nyei wuov Bienh Hungh nor maah, Bienh Hungh die, Bienh Hungh maa, naaiv ninh mbuo taux ndaangc daaih mbuo mienh nzoih aqv. Mbuo zungv deix se jienv huing oc. Parade has come around to the front of the stage. Again, we welcome and encourage all of you to join in on the parade and celebration to open the King Khan Festival with us. Wuom-jorm oc, wuom-jorm. Yie mbuo gu'kuotv mingh ndaangc oc, mbuo yiem ndaangc deix mangc hongx douz, daaih mbuo zong zuqc mbuo. Yie mbuo gu'kuotv mingh ndaangc oc. Mbuo mingh yiem ndaangc naaiv, kungx a'mbuo gu'kuotv hnangv. Mbuo ndaangc deix mangc nor oc, yie mbuo gu'kuotv mingh ndaangc oc. Norm ziangh hoc naaiv mbuo Iu-Mienh 12 fingx dengh dengh daaih nyei wuov hingh naaiv daaih nyei Bienh Hungh miuc daaih hoc Bienh Hungh, Bienh Hungh buov youh mbuo Iu-Mienh 12 fingx bun dauh dauh bun yiem. Ih hnoi gengh kuv hnoi haic aqv, bun mbuo Iu-Mienh yiem go yiem fatv yietc zungv taux naaiv daaih nyei wuov fongc horc Bienh Hungh. Mbuo taux naaiv daaih liuz, liuz dangh aqv, mbuo faaux daaih yietc dauh buov diuh hungh, buov diuh hungh an jienv naaiv oc. Yiem mbuo tov mbuo yietc zungv gapv jienv bun mbuo aqc norm fangx wuov ndaangc oc. Mbuo mingh ndaangc. Ok, mbuo haih aqc fangx daaih gapv jienv aqc norm fangx oc. Naaiv nyei maaih deix daaih mv taux, naaiv nyei yiem haaix nqaang mbuo yaac mv benx hnyouv se duqv mbuo, mbuo deix nyei wuov daaih ndaangc wuov deix, aqc duqv wuov fangx daaih siou liouh daaih bun mbuo fungx. Laengz zingh camv oc. Mbuo yietc zungv mbuo hnyouv qaqv mbaix buoz mbuo deix bun ninh mbuo oc. Siou mv deix se buov biomv fam dinc mv deix zungv mbaix camv mbuo dangh ninh mbuo. Mbuo yietc zungv jiex mbu'ndongx daaih mv dangh fangx oc. Mbuo faaux mv ndaangc daaih se mv dangh fangx oc. of applause for Golden Generation for their beautiful performance. Nzengc liuz nor, sen-suiv mv doix nyei ndau wuov ziangh hoc mv doix oc. Liuz wuov nyei ndau wuov mv gaengh taux ninh cuotv seix hnoi mv baac mbuo gengx ndaangc deix. Liuz ninh mbuo singx zaangc ninh mbuo fuc yie mbuo nyei ong-paaix ninh hiuv nyei. Mbuo haaix dauh torqv hung bun ndaangc ninh yaac laengz zingh torqv nqa'haav. zingh camv-camv oc. Tov mbuo yietc zungv maaih buoz bui daaih bun ninh mbuo oc. Zoux duqv kuv mangc sutv aqv ninh mbuo. Ok, mbuo duqv gaengh mingh oc. Yiem jienv naaiv ndaangc. Can you guys stay put for now? Mbuo nyei wuov njaaux ninh mbuo deix zungv cuotv dangh oc. Dongh mbuo, ninh mbuo nyei instructor deix wuov, mbuo zungv cuotv daaih jienv sou jienv ndau oc. Mbuo buatc kuv mangc aqv, dangh maaih gauh camv daaih oc, maaih diuh nzunc oc. Maaih naaiv kuv mangc nor maaih yietc guanh cuotv oc, dangh. Zuov jienv. Thank you, Golden Generation, for your performance. We will now be presenting them with their flower leis as a thank you. Thank you for coming out here and for giving us three beautiful performances. If you ever need extra dancers, Nai and I might be willing to have you show us how it's done. Golden Generation. What city are you guys from? Oregon, right? Let's give them a big round of applause. Oregon. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex diuc zuqc nzauh, maaih ziex dauh zuqc kouv, maiv haih duqv njien-youh, laaix baengc daaih kuonx hnyouv, zoux bun gengh nzauh fiem caux gengh nza'hmien. zoux bun gauh kouv, zuqc gengh liouh, liouh jienv hnyouv qaqv, ganh mingh lorz ndie-baav zoux bouc baengc ndunh mingh. Ok, laengz zingh camv-camv bun taux naaiv PS Sunshine. Tov mbuo mbatc zaangv mbuo yaac bun ninh mbuo oc, zauv daaih mv cuotv diuh nzunc loh. Ok. จังหวัดสมุทร jienv ninh mbuo siouc, mbuo zaamv mbui deix bun ninh mbuo i dauh oc mbuo. Heuc dangx zingh meih dungx bingx, bingx jienv yie biaux mingh. Zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh, zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh. Kungx hnamv nqoi mingh lorz meih puix se hei. Jaaix horngc sieqv dorn mienh buatc zueiz gau, yie buatc maiv siaaux, yie nyei hnyouv maiv aengx. Laaix yie oix yie hnamv taux, auv, laaix yie oix yie hnamv taux, longc caux yiem wuov dauh corc gengh dongh meih. Ziouv dangc mbuo mienh, yie cingx sienx meih gengh zien oix yie. Maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier, maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier. Yaac baac baac diex in jiex yie meih zoux, ndau zinh buoz in baeqc jiex hlaax, nyaanh nzengc liuz mingh gaax mbuo ganh qaqv yie youh. Meih dongh yie oix tov longc jienv mbuo zoux auv nqox, yie zorqv zunh coc kuv fiou. Heuc dangc zingh meih dungx bingx, bingx jienv yie biaux mingh. Zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh, zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh. Kungx hnamv oix mingh lorz meih puix se hei. Jaaix horngc sieqv dorn mienh buatc zueiz gau, yie buatc maiv siaaux, yie nyei hnyouv maiv aengx. Laaix yie oix yie hnamv taux, auv, laaix yie oix yie hnamv taux, longc caux yiem wuov dauh corc gengh dongh meih. Ziouv dangc mbuo mienh, yie cingx sienx meih gengh zien oix yie. Maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier, maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh bier. Yaac baac baac diex in jiex yie meih zoux, ndau zinh buoz in baeqc jiex hlaax, nyaanh nzengc liuz mingh gaax mbuo ganh qaqv yie youh. Meih dongh yie oix tov longc jienv mbuo zoux auv nqox, yie zorqv zunh coc kuv fiou. Everyone make some noise for PS Sunshine. We can get louder than that. Make some noise for PS Sunshine. Laengz zingh camv oc. Mbuo maaiz mbuo mbui deix bun ninh mbuo i dauh yietc zungv oc. PS Sunshine. Ok, alright, mbuo bun dieh ziangh hoc, mbuo heuc.